Амар сайн, хүндэтэ Буряад ФМ радио шагнагшад. Мүнөөдэр манай «Үлзы утаһан. Соёл урлиг» гэһэн дамжуулгадамнай ехэл һонин айлшан буужа ерэнхэй байна. Сайн байна уу? Мэндэ. Зай, энэ манай радио шагнажа байһан зон энэ минии урда һууһан манай айлшанай олонхон лэ дуунуудыень лэ шагнаһан байха. Тиигээд хэн дуулана гээшэб гэжэ таажа ядан, хэды дахин хүн хонходоһоншье байдаг, хэн гээшэб, энэ хүнэй дууень табижашье байгты гэжэ хэлэһэн хүн байдаг. Хэн бэ гэжэ би хэлээд үгэһүүб. Монгол уласһаа ерэһэн, өөрөө буряад хүн, «Сагаадайн Мүнхэ-Болд» гэһэн дуушан, Буряад ФМ радиогоймнай алтан богоһые алхажа ороод лэ, эндэ манай шагнагшадтаяа уулзаха бэлэн болоод байна. За, баярлалаа. Иигээд «Үлзы утаһан» гэһэн энэ һайхан буряад аянга һайхан дуунуудые зэдэлүүлжэ байһан энэ һайхан радиодо мүнөөдэрэй, мүн энэниие шагнажа һуужа байгаа буряад зон олондоо һайн һайханиие хүсэн үреэжэ, мэндые амаршалжа байнаб. Зай, энэ манай Буряад ФМ радиогоймнай алтан богоһые алхажа ороһон Сагаадайн Мүнхэ-Болд гэдэг дуушамнай болбол ухаан талаан бэлигээр түгэлдэр, уг унгяараа өөрөө дуушан, мэргэжэлтэ дуушанай һургуулида һураашьегүй һаа, урданай буряад дуунуудые ёһотой гоёор зэдэлүүлдэг. Нэгэл ондоохоноор, нэгэл өөрын нэгэ онсолигтойгоор гоёор дууладаг хүн ерээд байна гээшэ. Тиигээд Мүнхэ-Болдын дуунуудые шагнажа байха дуратай зон гэжэ хэлэел даа, ехэ олон байдаг. Мүнхэ-Болд, мүнөө минии түрүүшын асуудал гэхэдэ, эндээ ерээд байхадаа, өөр тухайгаа нэгэ жаа хөөрөөд үгыт, ямар аймагайбта, ямар мэргэжэлтэй хүн гээшэбта? За, би тэнэ энэ студидэ орожо ерээд, өөрыгөө танилсуулхада ехэ һайн таатай байна. За, тиигээд би Монгол уласай Дорнод аймагай Сагаан обоһомнай буряад хүбүүн байнаб. Уг гарбални хадаа Агын нютагай Хара-Шэбэрэй гаралтай. Тиигээд сагай табиланда зөөжэ һуужал, Монгол нютагта ажаһуужа, би тэндэ гараһан хүнби. Тиигээд буряад дуун гээшэмнай одоо манда мүнөө буряад хэбээрнь ябуулхын түлөө үлөөһэн бурханай ехэ хэшэг гэжэ һанадагби. Тиигээд энээгээ дуулаха дуратайб, һургуулиин дүүргээ үгышье һаа, эжы абынгаа захижа байһан дуунуудые мүнөө таанадта хүргэжэ ябаадаа баяртай байнаб. Зай, буряад дуун тухай хөөрэлдэхэ болбол, танай нэгэ дискые би 2014 оной Алтарганада ошоходоо оложо абаһан байнаб. Тиигээд ехэл һайхан дуунууд бэшээтэй байдаг, ехэнхидээ буряад арадай дуунууд лэ гэжэл би ойлгодогби, зохёолой дуунуудынь үсөөхэн. Та дуулахадаа тэрэл арадай уртыньшье дуу, богонишье дууень, зохёолойньшье дууень, бүгэдыень хуу дууладаг хүн юм байнат. Тиимэ, энэ урданай зүүн буряадай дуун, баруун буряадай дуун гэжэ хуу байха, бултаараа олон буряад арадай уртын бэсэрэг дуун гэжэ одоо Монголдомнай хэлэдэг, тэрэниие уртын дууе хэлэхэ. Буряад арадай богони дуун гэдэг баһа тэрэмнай болоходоо, мүнөө богони дуунууд одоо хүгжөө найртай тиимэ дуунуудаа хэлэдэг. Буряад арадай зохёолой, арадай бэшэ, зохёолой дуунууд гэжэ хэлэхэ. Одоо мүнөө манай алдарта хүгжэмэй зохёолшодой ая зохёоһон, үгын зохёоһон дууе зохёолой дуун гэдэг. Иигээд гурбан түрэлөөр дуун зосоогоо байхадаа, зосоогоо үшөө задараад, буряад арадай хошон дуун, буряад арадай харилсаа дуун, бэһэлигэй дуун, уусын дуун, тиигээд олон түрэлөөр иигээд задардаг, нэрьелэг гэжэ хэлэдэг, тэрэниие баһа олуулаад дуулахые хэлэхэ, мүнөө хор гэжэ хэлэхэ байха, тии. За, тиигээд энэ һайхан буряад дуунуудымнай хаанашье ябажа байгаа шагнахада, зөөлэн, уул уһан, хангай дэлхэймнай бултаараа одоо нюдэндэ харагдатар одоо тэрэ дуун соонь байжа байдаг ушарһаа маанад зэдэлхэ, дуулахада хабатай, дуратай байдаг гээшэбди даа. Тиимэл даа, таашье өөрөө хүдөөдөө өөдөө болоһон хүбүүн даа. Эжы абань хуу дуушад гэжэ хэлэел даа, тиижэ юун, мэргэжэлтэ дуушад бэшэл, мүн лэ өөһэдөө дуунда дуратай гэр бүлэдэ түрэһэн болоходоо, энээгээд энэ дискытнай хаража байхадам, «Үүлэн хээтэй гүлмэ», «Хэзээхэн уулзахабиб», «Хэзээхэн уулзахабиб», «Тэрэнги модон», «Хадын орой», «Хэрлэн» гэһэн уртыншье дуун байна, «Алтарганамнай» байна, «Алтаргана, мэндэ амар» гэһэн дуун байна. Тиимэ, энэ дуун болбол 2002 ондо энэ дуу дуулажа таамнай. Тээ, энэ дуумнай тэрэ «Алтаргана, мэндэ амар» гэжэ дуумнай хүгжэмые боролдой, Монгол Уласай габьяа сэдьхэлтэн, үгыень Монгол Уласай соёлын тэргүүнэй ажалтан, багша Алтан Сэсэг гээд иигээд хоёр хүмнай зохёожо, 2002 оной Агын Алтарганда, анха түрүүн Хойто нютагта абалжа байһан Алтарганда энэ дуун түрүүлжэ байгаа һэн, гран-приень абажа байһан. Тээ, энэ дууе би мүнөө зэдэлүүлжэ, таанартаа иигэжэ бариһандаа баяртай байдагби. Энэ дуун хадаа алтан медаль абаһан дуун лэ даа. Зэ, тиибэл энэ «Алтаргана, мэндэ амар» гэһэн энэ Алтан Сэсэг, Боролдой хоёрой дууе одоо мүнөө бидэ шагная. Тэнгэриин доро халюун дайда тэнигэр таламнай шүлэгэй шэнги. Тэрэл нютагта амгалан һуугаа, түрэл гаралнай эльгэмнай шэнги. Мэндэ амар, мэндэ амар, минии Буряадым, Алтаргана, Алтаргана. Арюун агаарта сахидан ниидээл, алтан харасхын дуун шэнги. Аян холодоо намтаяа ниидээл, арадай дуумнай шубуун шэнги. Айдараа, мэндэ амар, арадай дуунай Алтаргана, Алтаргана. Утахан харгыда мэндын дуутайл, унагаан нютагни эсэгэмни шэнги. Угтаад намайе уяран ханзалгал, урданай дуунууд эжымни шэнги. Бултаараа мэндэ амар, буряадхан дуунай Алтаргана, Алтаргана. Мэндэ амар, мэндэ амар, минии Буряадым, Алтаргана, Алтаргана. Зай, бидэ мүнөө «Алтаргана, мэндэ амар» гэһэн дуу шагнабабди. 2002 ондо энэ дуу дуулажа, Сагаадайн Мүнхэболд Ага нютагта болоһон Алтаргана дээрэ түрүүлжэ, зохёолой дуун соо гран-приень абаһан байна. Оршон үеын дуунай урилдаан болоһон байха. Тиимэ. Тэрэ үедэ. Тиигээд энэ саашань харахадамни «Хадын орой» гэнэ, буряад дуунай попурри эблүүлэлтэ зүб. Энээниие Согтын Должинтой сугтаа дуулаһан болоно гү даа? Юуень, «Дэмбэрэ» гэдэгынь. «Дэмбэрэ» гэдэг дуу. «Дэмбэрэ» гэдэгынь одоо болзоо гэһэн үг лэ даа, болзоё гэһэн үг. Уулзая гэһэн үг. Уулзая даа. Уулзар. Хоюулаа утахан жолоогоо үгыш намдаа, унагшал моридоо жэбэрлүүлэе. Аха. Ушархын дэмбэрэеэ үгыш намдаа гээд, иигээд дууладаг. Аха. Улаахан гараа үгыш намдаа, ушархын дэмбэрэеэ зохёолсоёл даа гэдэг. Тиимэ, Согтын Должиной дуунуудые бидэ шагнаха баһал аргагүй дуратай байдагбди. Согтын Должимнай манай радиодо үшөө ерээдүй байна. Хэзээ нэгэ Буряад ороноо иишээ түрэл гаралдаа ерэхэдээ баһа манда ерэхэ байха. Минии ойлгоходо, 2004 оной Чойбалсан хотодо Согтын Должин та хоёр баһал тэрэ наһа наһаараа өөрынгөө номинацинууд соо баһа илажа гараһан байнат. 40 наһанай дуушад соо Согтын Должин алтан медаль абаһан байна, тиихэдэнь таамнай? Согтын Должин абжаамнай 50-һаа дээшэ наһанайхид ороһон. Би дунда наһан, 40-һөө дээшэ наһанайхид ошоһон. Та тэндэ ямар дуу дуулаат? Тэрээндэ би тэрэ наанатнай байна даа, «Үүлэн хээтэй гүльмэ», «Тэрэнги модон», «Аляниин үгэ» гэһэн энэ гурбан дуугаар гран-приень, дунда наһанда түрүүлжэ алтан медаль абажа байгаа һэм. 2004 оноймнай Чойбалсанда болоһон Алтаргана баһал гоёор болоһон байна. Тэндэхи Дорнод аймагай малшад гээл даа, юрын зон, хуу булта буряад дэгэлээ үмдэнхэйнүүд, үхибүүдээ хуу гоёонхойнууд, ямар һайханаар хубсаланхайнууд, ямар ехээр энэ наадамые хүлеэнхэйнүүд хуу ерээ юм бэ. Би өөрөө баһа ошожо хараһан байнаб тэрэ Алтарганые. Тиихэдээ тон тэрэ танай урилдаанда ороогүй байнаб, арадай дуунай урилдаандань орожо хараһан байнаб. Зай, мүнөө иигээд Согтын Должинтой Сагаадайн Мүнхболдымнай дуулаһан «Дэмбэрэ» гэһэн дууень шагная, буряад арадай харилсаанай дуун. Утахын жогодог үгыш намдаа, унагшан морёгдог жэбэрлүүлнэлби. Улаанхайган гарагаяа үгыш намдаа, ушархайн дэмбэрэеэ зохёогооё гэлдэг. Утахын жолоогые абалахагалага, унагшан хурдаганаар ханагангүйш даа. Улаанхайган гарагые абалахагалага, уринхайган зулгыханаар ханагангүйш даа. Хазарынгаа жолоогые үгыш намдаа, хазар тээеэ морёгдог жэбэрлүүлнэлби. Халуухайган гарагаяа үгыш намдаа, ханилхайн дэмбэрэеэ зохёогооё гэлдэг. Зай, хөөрэлдөөгөө гээд үргэлжэлүүлэе. Бидэ мүнөө болбол манай радио шагнагшад, манай студидэ Сагаадайн Мүнхболд гээд нэрэтэй дуушан хүн ерэнхэй байна. Мүнхболд, таамнай болбол иигээд, юун, дуушанай һургуулида огто һураагүй хүн би гэнэт. Тиихэдээ тэрэ гитара баряад лэ дуу дуулажа эхилхэдээ хэды наһатайһаа дуулажа эхилээт? Энэ гитара хүгжэмтэй боложо дуу дуулаһан сагһаа хойшо буряад арадын дуу дууладаггүй байгааб, монголойнгоо тэрэ зохёолой дуу дууладаг. Дүрбэдүгээр класста байхадаа лэ һураһан лэ даа энэ гитара. Яагаад һураһанаа одоо мүнөө һайн һанадаггүйб, аха абжаануудымнай лэ дарадаг байһан байха. Тиигээд лэ нэгэл мэдэхэдэ тэрэнийгээ дараһан лэ монгол дуу дуулаһан ябажа байгаа юм. Тиигээд һүүлдээ энэ Тэрэ үедэ ямар монгол хамтлагуудай дуунуудые дууладаг байгаат? Оо, олон бэдэ, олон, одоо харилсаа дуун, хани хайра сэдьхэлэй дуун, һургуулиин дуунуудые ехэ дууладаг байгааб. За, тиигээд лэ һүүлдэ сэрэгэй албада ябаад лэ, тэрэ энэ гитартаяа баһал тэрэ сэрэгэй ехэ томо юундэ, дуунай нааданда орожо, баһа түрүүлжэ байгаа һэм би энэ зохёолой дуугаар, монголой зохёолой дуугаар. Тиигээд һүүлдэнь сэрэгһээ ерээд, өөрөө би хүдөө ажахы гэжэ һургуули байдаг. Тэрэнэй тэрэ ан агнуур ургамал судалал гэжэ хэлэхэдэ, тэрэ манай тэндэһээ тэрэ одоо юунэй, байсаагша юу гэдэг бэ эндэ? Егерь гү? Ангай. Аха, тэрэ ангай. Байгал оршоной, байгалай тэрэ юумэ хамгаалдаг. А, тиимэ хүн болоно даа. Тиимэ ажалтай, мэргэжэлтэй хүн. Тэрээгээрээ хүдэлжэ байхадаа хажуугаарнь урлаг ажалые хаяггүй лэ, өөрөө дуратай гээшэб даа, тиигээд лэ дууладаг. Ёһотой хобби болоно энэмнай. Тиигээд 98 ондо Бат-Шэрээ, Хэнтэй аймагай Бат-Шэрээ томон гэжэ. Тэндэл одоо зүүн Хэнтэйд оронтой бүхы буряадуудай дунда энэ Алтаргана гэжэ наадан гараал даа. Дуулааһан, томоор болооһон. Дараань 2000 ондо Дашабалбар һума дуулаа, дараань 2002 ондо Ага нютагтамнай боложо, олон уласай боложо эхилээ. Таашье тиихэдээ 1998 ондо анха удаа Алтарганада ороһон болоно даа. Тии, тэндэ орожо гурбадугаар место абажа байгаа һэм даа. Тиигээд лэ амтархашаа. Тиигээд юундэ, Алтаргана юундэ ороод, Дашабалбар һуманда ошоод, дүрбэдэхидэнь ороод, Агада ошоод, юунэй, арадай дундань гурбада ороод. Тиигээд 2004 ондонь түрүүлээд, тиигээд 6 ондонь эндэ Улаан-Үдэдэ болоо гээшэ даа. Тиихэдэнь тэрэндэ ороогүйб, түрүүндэнь түрүүлһэн гээд. Тиигээд 8 ондонь Эрхүүдэ ошожо, юунэй, Усть-Ордын заслуженный абаа һэм би. Габьяата. Габьяата зүжэгшэн гэһэн тэмдэгтэй болобо даа. Тэрэ жэлээ тэрэ Монгол уласай үбэлэнь юу болооһон, монгол арадын богино дуунай хабаадаан тэмсээн болоо, наадан. Тэрээндэнь би 290-ээд монгол арадын дуу зүбхэн дууладаг. Тэрэ дуундань ороод, 290-ээд арадай дуушан ороо. Тэрээнһээнь ороод би 10-да орооб. Улань тиигээд нэгэ янза бүриин юм болооһон лэ даа. Тиигээд тэрэниие одоо мүнөө хөөрөөд яахаб. Тиигээд намайе бүри зорижо, намда Монгол уласай соёлын тэргүүнэй ажалтан соло тэмдэгээр шагнааһан. Буряад хүн яахадаа тэрэ монгол арадай богино дууе дуулажа болодоггүй юм, буряадаар шаан дуулахамни гэжэ. Та буряад дуугаа дуулаагүй, монгол дуу дуулаа. Монгол дуу, монгол арадай уртын дуу, богино дуу дуулаа һэм чи. Тиигээд лэ тэндэ ороод лэ гурбадахи местодо түрүүлээд ябажа байгаа һэм би тиигээд. Тиихэмни лэ тиигээд дараань лэ тэндэ жюринүүд лэ иигэжэ, иигэжэ, иигэжэ байхадаа намайе 10-да абаашаад хээгээ. Оноогоорһоо болон үндэр байгаад, бөөн хоорондоо иимэ болоо. За, яахан даа, тиихэдээ зосоогоо ехэ баярлааб. Яагаад гэхэдэ тэрэ монгол арадай дууе буряад хүн дуулахадаа заал һаа буряад аялгаараа дуулаад, дуулажа шададаггүй. Тиихэдэ би тэрэниие заал һаа багшатаяа, Гүрэ Соронзон гээд Монгол уласын габьяа зүтгэлтэн, Монгол уласын соёлын тэргүүнэй ажалтан, уучлаарай, ажалтан Гүрэ Соронзон гээд багша олон һайхан дуунуудые зохёогооб даа Алтарганада. Тии. Тэрэ багшамнай намайе заал һаа монгол арадай дуу дуулахаш гэжэ дуулгаад, тэндэ соёлын тэргүүнэй ажалтан абажа, иимэ түүхэтэй. Намайе баһа монгол дуунуудаа дуулахадам баһа монгол нютагай юм, монгол дуу дууладаг зонууд хуу шагнаха дуратай байдаг, гитартайгаа дууладаг гээд. Тиимэ, тиимэ. Таниишье нээрээ иигээд ямаршье тэмсээндэ орожо байхадаа баһал саашаа хүн зоригжожол байха лэ даа. Тиимэ. Юумэ үзэжэ байха хэрэгтэй баһа. Тии, мүнөө залуу хүргүүдтэ, хүүгэдүүдтэ хэлэхэдэ һаа, хүн өөрынгөө байгаа хэмжээндэл, хүн өөрынгөө шададаг юумэ шадаһан шэг шадаха хэрэгтэй. Заал һаа юумэ болгондо һабандажа гүйхэдээ голноош. Тэрэ дуугаа өөрөө яажа зүрхэнһөө дуулахаб гэдэгэл одоо дуулажа ябаарагты гэжэл үреэхэ байна. Тиигэжэ хадаа хожомынь нэгэ үдэр өөһэдөө тэрээндээ эрмэшэхэ, хүн, олон хүн шагнаха, баярлуулха. Тиимэ байдаг гэжэ би зосоогоо һанадагби. Энэ юртэмсэ дээрэ бултаараа буряадууд ямар һайхан дуун соо иигэжэ үлгыдүүлжэ үдэжэ ябанабди гэжэ би зосоогоо һанаад баярлажа ябадагби. Зэ, мүнөө буряад арадын дуун «Үүлэн хээтэй гүлмэ» гэһэн дуу шагная. Энэмни баһал урдын дуун болоно гү? Тиимэ, урдын дуун, буряадай урдын дуун болоно. Зүүн буряад, зүүн талын дуунуудай урдын аянгатай дуунуудай нэгэ байдаг. Энэ дуунай удха тухай хөөрөөд үгэхэ гүт? Энэ дуунай удхань хадаа морёо магтаһан хани жэл одоо холо хани жэлтэй болохо гэжэ уулзалдаһан лэ, тэрэ нэгэ сагай бэрхэ зөөдэлөөр хоёр тээшээ болоод, наһатайхан болоһон хойноо уулзалдахадаа, нүгөө тэрэ хани барьсаатай болохо гэжэ һэн одоо нүхэрэеэ таняагүй. Тиигээд тэрэниие одоо бодожо һанажа дуулаһан. Үүлэнхэн хээтэй гүлмэ тайлаад, үндэрхэн улааниинь танибагүй, үнехэн холынь уулзаагүй, үеынгээ шамайе танибагүй гэжэ хүлсөөрэй гэһэн. Одоо тэрэ одоо холын уулзаагүй зонууд баһа нэгэ жаахан буурал болоһон хойноо уулзаа юм гү гэжэ энэ дуундал шагнагдаһанаар байдаг. Энэ буряадуудшье тэрэ ажабайдалайнгаа тухай, хайра сэдьхэлэйнгээ тухай, тэрэ һайхан моринынгоо тухай дуулахадаа одоо хабатай шүү даа. Тэрээндээ өөһэдөө эрмэшээд лэ, ажалаа нэгэ мэдэхэдээ лэ дууһан байдаг гэжэ урданай зонууд хэлэдэг һэн. Тэрэл бараг лэ ортой байха гэжэ һанадагби. Зэ, мүнөө хүндэтэ радио шагнагшадта соносуулая энэ дуу «Үүлэн хээтэй гүлмэ». Буряад арадын урдын дуун. Хүндэтэ манай радио шагнагшад, бидэ мүнөө «Үүлэн хээтэй гүлмэ» гэһэн дуу шагнабабди. Монгол Уласай соёлой түргэн ажалтан Сагаатайн Мүнхболд энэ дуу гүйсэдхэбэ. Мүнхболд, нээрээшье шэнэ танай гитараар дуулажа байхада, ямаршье зон гэжэ хэлэел даа, ямаршье яһанай зон таниие шагнаха дуратай байна гэжэ би өөрөө нюдөөрөө хараһан, үзэһэн байнаб. Хэзээб гэхэдэ, энэмнай 2014 оной Алтарганын үедэ Хэнтэйн аймагай тэрэ Дадал сомон дээрэ, Дэлюун болодог Чингис хаанаймнай түрэһэн нютаг дээрэ, тэндэ бидэн нэгэ автобус зон ошоходомнай, одоол тэндэ нэгэ гоё юумэн болоһон. Юуб гэбэл, тэндэ ошоод байхадамнай, Монголой буряадууд тэрэ Чингис хаанайнгаа тоонто нютагта мүргэхөө ерэнэ. Шэнэхээн буряадууд, энэ Улаан-Үдэһөө ошоһон зомнай гээл даа. Иигээд лэ тэндэ гээд лэ хаража ябахадамни, Цыденжаб Батуевшье ябана, манай эндэхи Арадай Хуралай депутадууд, артистнууд, мүншье зон, Шэнэхээнэй малшад гэхээ эхилээд лэ тэндэ. Аргагүйл нэгэ 2004 ондо уулзаһан Монголой Чойбалсан хотын хүнүүд, тэндэ байхадаа хүн бүхэн аргагүй ехээр хуу сэдьхэжэ, мүргэжэ хуу байгаа һэмди. Тиихэдээ нэгэ бороо ороһон, һанана гүт? Тиимэ. Бороо ороод лэ, аха, ямар гоё бороо ороһон бэ. Тиихэдэнь тэрэ бороон соо хуу булта Мүнхболдомнай гитара баринхай, тиигээд Мүнхболдъё хуу булта хүн зон гээд лэ сугтаа дуугаа дуулажа байгаа һэн. Тиихэдэнь тэндэнь нэгэ энерги абадаг гээд газар һэн гээд, нэгэ гээд лэ дээрэхэнь хүнүүд гараад лэ, гараа дээшэнь үргөөд лэ, одоол тэрэ хүхэ мүнхэ тэнгэридээ мүргэжэ байһан зонууд олон. Ехэ нэгэ һонин байгаа һэн тэндэ. Тиигээд, Мүнхболд, тэрэ саг тухай юу һананабта? Тиигээд энэ Дэлюун болодогтой хабаатай ямар дуу манда бэлэглэхэ байнабта? Тиихэдэ одоо зохид байгаа. Тэрээл бүхыл одоо гурбан гүрэнэй буряадууд хуу тэндэ суглаһан, тэрэ тэнгэри бурхандаа мүргэһэн, баабай Чингисые булта хүсэһэн, һанаһан. Тэрэ нютагтань ошоһондоо тэрэ ехэ энерги абажа байна гэжэ зосоогоо ехэ хүхюутэй байгаа. Тиихэдэнь би «Баабай Чингис» гэдэг буряадайнгаа дууладаг дууень манай арадын жүжэгшэн Жаргалсайхан баабаймнай дуулажа, олондо һонирхуулжа байһан тэрэ дууень тэрэ Дэлюун болодог дээрэ дуулаһандаа баһа баяртай байдаг, хүн болгон зогсоһон, аахарайдажа байгаа һэн. Тиигээд ехэл гоё болоо һэн. Тиигээд би тэрэниие одоо таанадта мүнөө һонирхуулхам гээшэб даа, гитартаяа ерээ һэм даа. Баабай Чингисэй изагууртайда байгалай буряад, монгол зон бултаараа нэгэдэн эвлэржэ, бататай түрэеэ мандуулая. Эзэн Чингисэй изагууртайда эгин харуулай буряад зон. Эбэ нэгэдэн эвлэржэ, Энэхэн түрүүн мандуулая. Хаан Шэнгисэн изагууратайда халааха буряад монгол зон хамтараа нэгэдэн эбэлэршэн хайратай түрүүн мандуулая. Хайратай түрүүн мандуулая. Зай, һайн даа. Бидэ мүнөө «Баавай Чингис» гэһэн нэрэтэй монголой зохёолой дуу шагнабабди. Мүнхболдо һайн даа, үшөө дахин. Тиигээд тэрэ Хэнтэйн аймагай Дадал суманда манай ошоод байхада, адаглажа гээд харахада, Дадал суманда ехэнхидээ Яруунһаа гарбалтай зонууд Дадал суман дээрэ байдаг юм байна гэжэ би ойлгоо һэм би. Юуб гэбэл, харахадамни Ярууна гээд нэрэтэй нэгэ хоол эдихэ юумэ эдихэ нэгэ газар бэшээтэй байгаа һэн. Тиигээдшье тэрэ уларилынь гэжэ хэлэел даа, тэрэ уһа модониинь гэжэ хэлэел даа, хуу тэрэл манай Яруунада лэ. Тэрэ мойһо юумэн ургадаг, тиимэ дулааншье бэшэ, хүйтэншье гэжэ хэлэхэ юм гү, али бидэ тиимэ нэгэ хүйтэн сагта дайралдаа юм гүбди. Тиигээд тэрэ «Ярууна» гэһэн кафен эзэн эхэнэр Янжима гээд нэрэтэй, Ярууна руу ошожо, Иисэнгэ руу түрэлнүүдээ бэдэржэ байгаа һэн. Тэрэ һамган тэрэ түрэлнүүдээ олоһон юм гү, үгы юм гү, би мэдэнэгүйб. Ши Янжима абгай гэжэ байха. Аха, та хараа һаа, мэндые хүргөөрэгты. За, ойлгоо, тиихэ хүргэхэб. Аха. Зай, тиигээд энэ тамнай тиихэдээ Дорнод аймагай хүн болонот. Дорнод аймагта байхадаа, монгол һургуулида һуража байхадаа, буряад үхибүүд хадаа буряад уран зохёол үзэһэн баһа байнат. Ши тэрэ үедэ буряадай тэрэ юу гэжэ сог, ямар нэрэтэй бэлэй, сэдьхүүл гарадаг байгаа гээшэ даа, иимэ зузаан. Маанадта тэрэниие ехэ үзэдэг байгаабди. Тэрэ номын одоо юумэн дээрэмнай энэ хойноһоо дандаа ошожо тэндэ яадаг байгаа. «Байгал» гэһэн сэдхүүл гү? Бэшэ, нэгэ ондоо нэрэтэй байгаа һэн даа. Хүүгэдэй сэдхүүл гү? Бэшэ, томо хүнүүд ехэ үзэдэг, гоё тэрэ «Яруу найраг», тэрэ үгүүлэг юухэн хуу буряад хэл дээрэ гарадаг. Тиигээл һаа «Байгал» гэһэн сэдхүүл байха даа. Би бага байгаад һананагүйб. Тэрээн дээрэ Хоца Намсарай зохёолнууд, олон хүнэй даа. Гоё гоё тэрэ үгүүлэг, шүлэг юухэн байдаг. Мүнөөшье одоо тэрэ хуушан номын сангуудые һөөхөөд үзэхэдэ, тэндэ хадагалаатай зарим газараа байдаг. Тиихэдээ таанар тэрэ һургуулида уншажа байгаат. Ши, тэрэниие буряадаар одоо һуража хэлэхын тухайда тэрэниие уншажа, багшанартаа баһа хаяа адли болохобди даа, буряадаар дуугарбат гээд. Нүгөө монголоор бэшэг һуража байһан ушарһаа буряадаар тэрэниие уншахада гоё хэлэн эрьелдээд, гоё зохид һанагдана, уншаад, дараа нь монголоор тэндэ сээжээр бэшэхэдээ буряадаар бэшэдэг байгаабди тэрэниие. Монгол үгөө. Тэ монгол грамматик үзэжэ байһан зон, аха. Тиигээд лэ тэрээндэ буряадаар бэшэбэш гэжэ. Тиигэжэ байдаг байгаабди тэрэ үедэ. Тиигээд би мүнөө һанахада, мүнөө минии энэ хэлэн эрьелдэдэг болоһон юумэн тэрэл түүхэтэй холбоотой лэ даа. Тиин тэрэниие лэ шагнажа уншажа, өөрөө тэрэнээ уншаһандаа өөрөө гоё зохидшоожо, баһа дээрэһээнь тэрэниие тархида ехэ ухаан үлдэдэг байгаа. Мүнөө буряадаар хөөрэдэг зонууд, хүбүүдүүд харахадамни, мүнөө яг тэрэ аялгаар одоо хөөрэдэг зон одоо сөөһэн боложо байна. Монголдошье адли. Монгол хэлэмнай дүтэ гээшэ даа хоорондоо. За, тиигээшье һаа энэ дуун гээшэнь заалаа хүниие буряад болгоно шүү дээ. Тэрэ үедэ тиигээд ямар зохёол уншаад, һанажа абаһан байнабта? Би тэндэ нэгэ Хоца Намсараевай зохёол «Бурханай саахар» гээд нэгэ иимэ эссе, богино шүлэг байгаа. Тиигээд тэрэниие тэрэ манай Пунсагай Бор гэжэ манай клубаймнай тэрэ ноён байһан. Тэрээнэй хүбүүн Зоригтобаатар гэжэ хүн, одоо ахаймнай одоо гоёор уншадаг һэн. Тэрэниие лэ уншахада лэ одоо бараг тэрэ шэгээрээ бага наһан һанагдаад лэ, тэрэ абадаа эрхэлжэ, тэрэ хампиатха эдидэг байһан һанаанда ородог байгаад, яагаад юм тэрэниие өөрөө залаа һурахаб гэжэ, тэрэ номые уншажа байһан болохо, одоо тэрэ ахай шэнгеэр уншаха ямар гоё болохоб гээшэб гэжэ һанажа уншадаг юм. Мүнөө манда уншаад үгэхэ гүт? Одоо мүнөө том болоод, одоо мүнөө һанахадаш бэшэ, өөрөө одоо баабай болоод байна гээшэ бэзэ даа. Тии, үбһөө болоһон. Тиимэ ушараа мүнөө уншахада баһа хүүгэдүүдтэ хэрэгтэй юм гү гэжэ һанаад, баһа хадагалаад ябагшаб. Аа, зай. За, тиигээд энээнээ уншажа үгөө һаа болохо байха гэжэ һанажа байнаб. Зай, Хоца Намсараевай «Бурханай саахар» гэһэн шүлэг шагная. Хоца Намсараевай зохёол «Бурханай саахар». Бүри үни даа, үни, саахарай хомор сагта гээшэ һэн ха. Бүтүүгэй намаржаанда хүл дорожо, хил дорошоһон байгаа гээшэ һэн хабиб. Үбгэн баабаймни уршалаатайһан һаншагтань үһэниинь сайшаһан байхыень мэдэхэб даа. Баарһан даа баабаймни. Басагадай заһал, ханза хайрсаг, гүнгэр баян хүбөө дархалдаг һүрхэйхэн дархан бэлэйл. Нэгэ үдэр баабаймни нэрэ һурагүй гангаршаба гээшэ. Мүнөө һанахадамни, нээрээшье һаа сухалдашаһан байгаа гээшэ һэн ха. Заабай эзэгэ, энээхэн бурхандаа табиһан саахарынь байлгадаггүй бузархар шүдхэрхэн һаяна манайда бии болошоо гээшэ гү гэжэ дуугарба гээшэ. Тэрээндэнь битнай элдэбтэйл гээшэ хаб даа. Эдихын саахар бурхандаа табихадатнай, тэрээхэн бурхантнай өөрөө эдишэхэ юм бэшэ гү гэжэ һөөргэдэн гэһэмни, энэ хара золигһоо гарана юм хаб гэжэ һура бүһэ баринхай нам руу тудаба гээшэ. Ээ, тиихэдэнь битнайшье, энээхэн альган тарагтал садагдаа юм бэшэ гү гэһэмни, ээлэн зайлаа бэлэйл. Тиихэдээ үбгэн баабаймни аймшагтайгаар иигэжэ дуугарба гээшэ. Нүхэ Арда, энээхэн бурхан шамайе заалһаа харааха даа гэжэ. Заалһаа хараалгаха гэһэн жаахан ашань үндын ургалайб. Тэрэ нэгэн намарай һайхан үдэр үбгэн баабаймни баруун хойдон гэртэ залагдахадань, үнөөхи олон бурхан хуушан булта дагсалдаад үгы болошоол. Үнөөхинь хэзээ намайе харааха юм ааб гэжэ һанахадамни, мүнөөшье болотороо үгы. Нүхэдүүд, бурхан гээшэ байдаг юм һаа, хүнһөө үһөөгөө абангүй ябашаха гээшэ гү? За, нэгэ иимэрхүү юм байгаа һэн. Зэ, тамнай жаадаа альган тараг эдинэн гүт? Зүндөөб даа. Гэртэтнай бурхан байдаг байгаа гү? Байгаа, байгаа, бурхантай, буянтай, одоо шүтөөнтэй, мүргэлтэй, заяатай ябаһан лэ габьяа мүнөө гаражал байна ха даа гэжэ һанагшаб. Тэрэ үедэ, жэшээнь, манай эндэ гээл даа, тэрэ үедэ, зүблэлтэ засагай үедэ гэртээ бурхан табиха хорюултай байһан байна. Харин танайшье тэндэ? Олоной газараар эли тодо абажа ябажа болохогүй, наанаа хүшэг татаатай. Тиигээд тэрэ буряад зонуудамнай, баһа дарга ноёдуудамнай өөһэдөө баһа тэрэ заяатай зонууд ушарһаа мэдээшээ мэдээгүй юм шэнги. Тиигээд наһатангуудаа баһа гомдохоохогүй гэжэ, иигэжэ баһа байлгадаг һэн. Тиижэ ехээр юу ябуулхагүй, тии, дасан юумэ тэрэ байхагүй байгаа. Тиигээд Улаан-Баатар хотодомнай лэ нэгэ том дасан байгаа гээшэб даа. Бултыень хуу хуряаһан. Гандан. Тии, дасан гандан одомнай. Сүмэмнай. Тиихэдээ тэрэ бурхангуудтнай, танай гэртээ дэлгээжэ байһан бурхангуудтнай хуу лэ энэ Буряадһаа абаад лэ ошоһон лэ бурхангууд урданай. Урданай лэ тэрэ лэ саг хатуу үедэ зөөдэлөөрөө ябахадаа, гуутай бурхан зүүһэн, баһа бурхандаа Сагаан һараар татадаг татамал бурхангууд олонтой. Тэрэл юумэндэ лэ энэ хамагай голынь бурхан шүтөөн гээшэмнай энэ талдаа заяан гэжэ өөһэдөө ехэ шүтэдэг бай. Нүгөө талдаа энэ Байгал ехэ дэлхэйгээ, энэ гол уһаяа баһа арюулжа, тэрэндээ зальбаржа, тэрэндээ гар хүрэхэгүй болохогүй гэжэ ехэ мүнөө урданай сагаарһаа хуули гээшэмнай мүнөө түрэ засагта гарадаг болоо. Урданай сагта хүнэй хэлэһэн үгэ болгон хуули байдаг байһан ушараа ехэ Нэгэхэн һарааршье һаа, аха байгаа һаа, ахайл байха. Тиимэ заршамтай, айжа эшэдэг, алай хүнһөө айдаг, өөрөө буруу юумэ хэхэ ёһогүй гэһэн шэнги байдаг байгаа гээшэ гү даа гэжэ һанагшаб. Мүнөөшье одоо саг түрэ ондоо болоо, тиигээшье һаа баһа шүтөөнүүдэмнай элбэг дэлбэг болобо, дураараа шүтэдэг болобобди. Энээн тухай хөөрэлдэхэдөө, энэ юу һанабаб, тэрэл нөөхил Хэнтэйн аймагтамнай Дадал сомон дээрэ зүблэлтэ засаха үедэ тэрэ юун баригдаа, 80-аад онуудаар болоно гү, тэрэ Чингис хаанаймнай тэрэ үндэр томо сагаан хүшөө буданхай байна ха юм бэ. Тэрээн тухай юу дуулаһан байнабта? Би тэрээн тухай яг бүдэг бадаг мэдэхэб. Тиихэдээ яг һайн мэдэхэгүй, мүнөө нэрыень һайн тодо гаргажа шаданагүйб. Ямаршье һаа тэрэ хүшөөе хүшөөр ботгоһонойнгоо юугээр өөрөө тэрэ хэлмэгдэжэ, ажал түрэлгүй боложо байһан. Тэрэ ботгоһон хүниинь. Ямаршье тэрэниие һанадагби, тэрэ хүн хэлэжэ байдагынь. А тиихэдээ тэрэ хүшөө бодоһоноор мүнөөдэр дэлэн болодог, дахижа хүн тэрээрээ ехэ халдаагүйл даа. Яг үүндэ тэрэ хүшөө баһа алдартай, баһа нэгэ мундаг шадалтай хүнэй хэһэн юумэн. Харин тэрэ үедэ 80-аад онуудаар тэрэ хүшөө Чингис хаанай бодхоогоод, тиихэдэ тэрэл Дадал сомоной бүхы үхибүүдшье һаа тэрэ баатарай Галсансүх Яруу найрагша хөөрэжэ байгаа юм, бидэ үхибүүд тэрэ пионернүүд байхадаа шулуу юумэ зөөжэ, энэ хүшөө нүхэ малталхын юм гү, тэндэ туһалжа байдаг һэм гэжэ хөөрөө һэн. Тиигээд тэрэ хүшөө бодхоогоод, тэрэ зонууд ажалгүй болоод хэдыб даа зон. Тэрэнэй һүүлдэ тэрэ хүшөөгөө усадхаба гүт гэжэ асуухадань, шэнэ ноёниинь юм гү, ямар ноёниинь юм бэ, тиимэ үгы болгоогообди гэжэ хэлээд, нэгэшье хүн саашань тэрэниие ябуулангүйгөөр, тиигээд лэ мүнөөшье болотороо тэрэ хүшөөмнай байжал байна. 2014 ондо Яруу найрагшадай тэрэ хүшөөгэй хажуудахана лэ урилдаан тэмсээниинь үнгэрһэн байнал даа. Тиимэ, тиимэ, тэрэ хүшөөнэй аша туһан гээшэнь баһа ехэл байгаа. Мүнөө һанахада, энэ түүхэеэ эрьежэ һанахада, тэрэ сагые мүрөөдэһэн, үреэһэн байгаа. Дээрэһээнь баһа эзэн Чингис хаанаа ехэ магтан дуулажа, монгол түмэн, монгол түмэн хэлэнэш даа, бүхы монголшууд, дэлхэй даяар тараһан монголшууд баһа мүнөө баһа бэе бэеынгээ бэдэрдэг, олодог болобо гээшэбди даа. Энэ тухай ярихада, минии хөөрэлдөөн арай, би өөрөө тэрэ наһа юундэ хөөрэлдэхэдэ арай багадаха байхаб. Тиигээшье һаа зүрхэн тэрэ шэгээрэл тэрэ Чингис хаамнай гэжэ зосоогоо баярладаг. Маанадаа өөһэдөө Чингис хаанайнгаа нагасанууд юм шуу даа болоно. Тэрэндэ ехэ омог бардам байдаг. Тиимэл даа. Зай, Мүнхэболд, мүнөө иигээд танаа дуушье дуулахыетнай шагнажа байнабди, шүлэгшье хөөрэхыетнай шагнабабди, гоёор шүлэг хөөрэнэт. Тиигээд үшөө ямар сээжээр ехэ олон шүлэгүүдые мэдэхэ юм байнат, үшөө нэгэ шүлэг хөөрөөд үгэхэ гээшэ гүт? Ямар шүлэг хөөрөө дуратай байна гээшэбта? Зосоогоо һанажа байнаб энэ. Бүхы олон энэ дайдада, энэ юртэмсэдэ иигэжэ ябажа байхада һаа, абын том буян гээшэнь, юун, хүн, эрэ хүнэй нэрээр энэ айлда, гэртэ ородог. Эхэнэр хүнэй гараар хүн гарадаг. Одоо сай ундаа уужа, тэрэ айл ямар айл бэ гэдэгынь тиижэ урданай зонууд харадаг байһан, мүнөөшье харадаг. Тиигээд энэ һамгадай хормой гэжэ, һамган дэгэлэй хормой булта хуу мэдэхэ байхат, үргэн. Буряад дэгэлэй. Зосоонь хүүгэдээ нюухада харагдадаггүй, зосоогоо хүүгэдүүдээ нюудаг байһан гэжэ урданай зонууд, хүнһөө айхада хүүгэдүүдээ хийдэг байһан гэлсэдэг. Тиигээд мансаяа болохо, тэрэшни элдэбын юм болодог. Тиигээд энэ тухай Монгол Уласай соёлой тэргүүнэй ажалтан Оюун Сэсэг гээд, одоо би абжаа гэдэг бидэ. Энэмнай баһа буряад эхэнэр. Буряад эхэнэр одоо дэгэл хубсаһа оёхо, элдэбын юм хийдэг хадаа. За, тиигээд нэгэ «Һамгадай хормой» гэжэ нэгэ шүлэгые али хэды жэлэй үмэнэ хадаа бэшэһэн байгаа. Тиигээд хаяа нэгэ хөөрэлдэхэдэ, уншахадань би тэрэниие тудхаад абааб даа, тиигээд. Тиигээд тэрэниие баһа зонуудта уншаа, өөрөө баһа дундань тэрэ һамгадай хормой гээшэнь ямар ушартай гэдэгынь, хоёр мүр ябаад, нэгэ һамгадай хормой гэжэ хэлээд, тиигээд уншахадам ехэ зохид юм шэнги байхадань уншаа һэмни, Оюун Сэсэг: «Ямаршье һаа энэ шүлэгэмни амиды болобо хадаа», — гэжэ. Амирба. Амирба гэжэ. Гэжэ намда хэлэхэдэнь, би зосоогоо одоо ехээр баярлаа һэм. Тиигээд би энэ «Һамгадай хормой» гэдэг шүлэгөө таанадта һонирхуулхам байна. Һамгадай хормой. Үрибэеэ тэнжээжэ үдхэхэдөө, мансы болгохо. Өөһэдөө унтари заһахадаа, нэмэргэ болгохо, һамгадай хормой. Үглөө бодоод мүрүзэхэдөө, түхэреэлжэ һууха. Үдэшэлэн шанахаяа оруулхадаа, һаба болгохо, һамгадай хормой. Аргал түлшэ асараашье һаа, амһарта болгохо, айлай түбөө хурьгалаашье һаа, туулмага болгохо, алил һамгада түрөөшье һаа, хархабша болгохо, аргасааха юумэндэ ходол хэрэг болохо, һамгадай хормой. Үри хүүгэдүүдээ үдхэхэдөө, хормойдоо зууралдуулха, үхи хүүгэдүүдээ аршалаашье һаа, хормой соогоо нюуха, һамгадай хормой. Үбгэдэ наһатан холын хүнһөө хормойгоо дабшуургадаха, үндэр түрэ ёһололдо хормойгоо дэбжэхэ, һамгадай хормой. Та нэгэ иимэ богинохон шүлэг ха. Һайн даа. Энэ ямар удхатай шүлэг Оюун-Сэсэг абгай зохёоһон байна гээшэб. Нээрээшье, бидэ мүнөө иигээд лэ ехэнхидээ энэ мүнөө оршон үедэ гэжэ хэлэел даа, хүн зон хуу үмдэ үмдөөд лэ ябадаг болошонхойнууд гээшэ аабза даа. Тиигээд байхадаа энэ Монголдо, Шэнэхээндэньшье һаа гэжэ хэлэел даа, тон иимэ нэгэ һайндэр, түрэ найрта гэдэг юундэб даа, заатагүй тэрэл хормойтойнь гэртээ буряад дэгэлээ үмдөөд ябадаг һайхан заншалаа алдаагүй байхадаа, тэрэ хормойтой дэгэлээ үмдөөд ябахадаа, юун, хүнэй, эхэнэр хүнэй бэешье һаа нэгэ ондоо болоно гэжэ хэлэдэг лэ даа. Тиимэ, энэ хормойтой, энэ энгэртэй дэгэл бултаараа ёһотой, гуримтай, малгаймнай хүртөө ушартай, бүгэдөөрөөл түүхэтэй холбоотой байдаг. Һамгадай дэгэл гэжэ хэлэхэдэ, ханзынь яагаад иимэ юм байдаг. Хоёр гарай альган, альган лэ гэһэн үг лэ даа, һамгадай дэгэл гээшэнь. Альгаа иигээд хоюулангаа ниилүүлээд харахада лэ, хоёр эрхинь, хоёр юу гэшэнь иигээд лэ ханзынь болошодог. Доодо талын арбагар тарбагар хургануудаа харахада, тэрэ олон хуняаһатай тэрэ хормойнь болошодог. Тиигээд лэ иигээд лэ хөөрэлдөөһөө ехэ гоё зохидхон урта юутай байдаг лэ даа. А буряад энгэртэй дэгэл гэдэгшни баһал ушартай. Тиигээд лэ тооробшо малгаймнай хориин 11 эсэгэ яһан, 11 хүшөөһэтэй. Тиигээд лэ һарабшамнай дээшээ яагаад халюу булган байдаг, яагаад улаан залаатай байдаг бэ, энэ тэрэ гээд. Та жэшээнь иигээд тэрэ буряад дэгэлээ үмдэжэ байдаг хүн болоно та. Тии, ходо үмдэдэг. Жэшээнь иигээд энэ шорт үмдөөд энэ зундаа ябанат, хажуудань буряад дэгэлээ үмдөөд ябанат. Буряад дэгэлээ үмдэхэдөө зосоотнай ямар болодог бэ? Буряад дэгэлээ үмдөөд ябахадаа би хадаа, за, битнай лэ буряадхан хүбүүн хаб даа. Ямаршье үедэ ябажа байхада лэ одоо нэгэл томо юу гэжэ һанаха юм даа, өөрыгөө юумэнһээ иигээд хүнгэрөөд, өөрөө нэгэ дээрэһээ хүнүүдые хаража байгаа юм шэнги һанагдадаг болошодог. Яагаад тиигээд юм бэ, юумэд? Тиигээд дэгэлээ үмдөөд байжа байгаад хүнэй зоной дунда ороходоо нэгэл өөр юртэмсэдэ байгаа юм шэнги. Тэрэ үмдөөгөө зонууд ондоо харагдаад байдаг. Нюмэгэн нүсэгэн юм шэнги тиигээд. Өөрөө болоходоо тэрэ холоһоо хараад байгаад ехэ таараад. Хамгаалалтатай болоно. Тиимэ болодог тиигээд. Энэшье ехэ олон талай юм. Дээрэһээнь дуу дуулаха болоходом, буряад дэгэлээ үмдөөд дуулахадамни хоолой хонгом ондоо үнгэтэй болошохо. Ехэл тиигээд эблихэн болодог лэ даа. Буряад дэгэлэмнай олон янзын юумэтэй гээшэб даа. Тиигээд хүниие харахада, энэ буряад дэгэл ямар дэгэл үмдөөд ябажа байнаб, тэрээгээр хүниие ямар омогтой гэдэгыень хараха. Тэрэ олон юм бии тэрэн досоо. Тиимэ, тиигээд энэ буряад дэгэл болбол, баһал иигээд хаража байхада хуу илгаатай, Шэнэхээн һамганай оёһон дэгэл гү, али Халхын монголой, ой, буряадай оёһон дэгэл гү гээд лэ тэрэмнай хуу илгаатай. Зэ, мүнөө манда ямар дуу бэлэглэхэ дуратай болоод байнабта? «Манай нютаг», буряад арадай дуун «Манай нютаг» гээд нэгэ иимэ дууе дуулаа гээд гэнтэ һанаандам орошобо. Яагаад хаа, хаанашье ябажа байхада уула хадамнай бултаараа манарһан, хүхэрһэн, гоёор харагдадаг. Тэрэндэл хүрөөһөө гоё байдаг шэнги, булаг уһамнай мүнөө зун саг ерээ хадань бүри гоё байдаг. Тиигээд «Манай нютаг» гэһэн дууе, арадай дуун, богино дуун. Манараган, манагараган, харагадаган хээ, манайл нютагай шэлэгэн үгөөд гү. Мартагдагангүй эхэнэр һанагдаган хээ, минии нүхэрийн аягал саган гү. Хүхэрэгэн, хүхэрэгэн, харагдаган хээ, хүндэлэгэн үгэн дээгүүр шэлэгэн үгөөд гү. Хүнөөгөө илүү эхэнэр һанагдаган хээ, минии нүхэрийн аяг саган гү. Зэ, гоёл дуу дуулажархибат, нээрээшье нютаг һанагдаба. Мүнхболд, энэ та арадай дуунуудые дуулнат, тиигээд энэ манай буряадай ямар хүгжэм зохёогшодой дуунуудые дууладаг гээбта? Олон дуу сохом мэдэһэн лэ байхат. Би одоо энэ буряад дуунуудһаа, энэ хойто, энэ Улаан-Үдэ, одоо энэ Ороддо энэ ажаһуужа байгаа буряад дуунуудаа, олон дуунуудые баһа дуулаха дуратай. Тиигээд «Һур харбаан» гэжэ нэгэ гоё дуун байдаг, «Дангина» гэжэ гоё дуун байдаг. За, тиигээд «Ивалгамни» байна даа. За, тиигээд нүгөө юу байгааб, «Гамнаарай» байгааб даа. За, иигээд лэ олон байха, яриад байгаа саашаа гараад лэ байха. «Гансахан шамайгаа» гээд һүүлхэн дуулаһан, «Булагтаа унаарай» гээд, иигээд лэ олон дуунууд байдаг. Дуулаха дуратай. Харин тиигээд энэ һүүлшын үедэ Монголдомнай буряад дуунуудта ехэ дуратай хүн болоо. Энэ Алтаргана наадамууд үнгэрөөд, энэ һүүлшын 10 гаран жэл соо гэжэ хэлэел даа, буряад дуунда орой моодо боложо байна гэжэ хэлэхээр болоод байна. Буряад дуушадшье һаа тэндэ ошоод тоглолто юумэ хээд, аргагүй амжалтатай байна. Энэ буряад залуу дуушад клип юумэ хэхэдэнь, монголой залуушуул ехэ хараха дуратай болоод байна. Энэ болбол ямар юумэнтэй холбоотой гэжэ та һананат? Энэ буряад дуунай урда Монгол нютагта би өөрөө ажаһуужа байгаа. Монгол нютагайнгаа дуунуудые хуу дууладаггүй. Арадын дуунуудынь бол арадын дуун, тэрэ өөрын тэрэ аялгатай, өөрөө нютагайхинай тухай болоходоо тэрэниие ехэнхи одоо гүйсэжэ шададаггүй. Тиихэдэ мүнөө монголой зохёолой дуун гэжэ байха, монголой богино арадын дуу гэжэ байха, уртын дуун гэжэ байха. Баһа манай буряадтай адли. А тиихэдэ зохёолой дуун мүнөө хадаа 60-70-өөд оной тэрэ дуунуудынь һаа одоо бүри аялга һайтай, гоё тэрэ дуунууд мүнөө хуу тэрэниие эрьюулжэ дуулажа байна. А тиихын хажуугаар ая зохёогшод яагаад буряад дуу руу ехээр ороод байгаа юм, баһа би гайхадагби. А тиигээд би зүгөөр худалаа хэлэжэ магадгүй, би зүгөөр намайе хүлисөөрэгты. Манай буряад дуунай ганса хэсүү юм, хэсүү гоё юмэнь нугалбар, үгэнэй тэрэ гоё таталганууд. Эдээнь болохоор энэ монгол дуунда ехэ эбтэйхэнээр тэрэниие оруулха дуратай болоод байна мүнөө. Дээрэһээнь буряад үгэн гээшэнь ямар гоё тэрэ сонсолонтой. Намайе юу һайн даа, тэндэ иигээд одоо магазин юумэндэ ороод, иигээд хөөрэлдөөд, иигээд юумэ хүмэ һуража иигэжэ байхадань, үгы һаань, үһэ юумэ заһуулжа байхадамни: «Ахай, та буряад гүт?» — гэдэг. «Тиимэ, буряад, яагаа гү?» «Үгы, та аягүй хүгжэмшэг хөөрэнэт», — гэжэ. Яагаад гэхэдэ, үгы, танай иигээд үгыень ойлгохогүй һаа, шагнаад байжа байхаар аягүй гоё дуугараад, иигээд буряадаар гоёор дуугардаг гэдэг. Монголоороо дуугархадаа, буряад акценттайгээр дуугаржа байна. Дуугарна. Тиихэдэмни гайхадаг. Тиигээд би хэлэдэг, энэ буряад дуун гээшэнь байгалиһаа гараһан, тэрэ гол уһан харьялжа байһан, шубуун жэрыжэ байһан, тэрэ бүхы юумэн минии энэ буряад дуунууд соомнай байдаг юм ха гү гэжэ һанадагби. Тэрээндээ манад одоо нэгэ дуу дуулажа байгаа, иигээд монгол дуу дуулажа байгаа, гадаад дуу дуулажа байгаа хүнүүдэй иигээд дуулахада, тэрэ дуушад иигээд дуулажа байгаа дуунай хажууда буряад дуу дуулахада арай нэгэ амитай юм шэнги һанагдадаг намда. Яг лэ тэрэ юумэн соо би өөрөө тэрэ морёо дуулажа байхада, тэрэ байгалаа, хани эжэлээ дуулажа байхада, бараг лэ тэрэ дуулаһан дуушанай орондо би өөрөө ошоод, тэндэ ошоод байгаа юм шэнги һанагдадаг. Тиигээд энэнь ехэ ондоо байха гэжэ һанадагби. А дээрэһээнь энэ һүүлэй үедэ зохёожо байгаа, манай Монголдо зохёожо байгаа дуунууд баһа нугалбаринууд эндэһээ одоо орожо байна тэрэндэ. Дээрэһээнь манай одоо һүүлдэ энэ социализм задараад, хүн болгон дуратай дуугаа дууладаг болоходонь, энэ мүнөө тэрэ караоке юумэндэ одоо буряад дуунуудые ехээр тэрээр оруулжа байна. Аялга һайтай болохоор. Үгэ гоё юм, нугалбарина, үгэдэнь, үгэнь гоё болохоор. Хуушанаймнай тэрэ «Уйгаржан монгол» бэшэгэнэй галигынь яг иигээд галигаарнь хэлэхэдэ, буряад галиг тэршэгээр бараг байдаг байхгүй юу. Ер нь ихэнх хүндэ үгэнүүдтнь. Тиигээд би ехэ дотороо ехэ омогшодогби тэрээгээрээ. Мүнөө тиимэ хүнүүдшье хэлэдэг, аргагүйшье юм байһан. Һүүлдэнь тэрэ жаахан өөршэлөө гээшэ даа. А энэ буряад дуунай һайнаар хэлэхэдэ һаа, буряад дуугаа бултаараа мүнөө зохёожо дуулажа байна. Болоол һаань энэ буряад дуугаа лэ одоо мартангүй саашанаа лэ хэн юу шададгаар лэ дуулажа ябаа һаа, одоо зохидог гэжэ энэ буряад дуу шагнагшадта одоо хэлэхэм байна хаб. Зай, тиимэл даа. Харин монгол хамтлагуудшье һаа буряад дуунуудые баһал өөрынгөө репертуар соо оруулжа байна лэ даа, арадай дуунуудые. Тиихэдэнь Монголһоо гарбалтай буряад дуушад клип юумэнүүдые зохёогоод гаргажа байна. Тэрэ ехэ һайхашаалтай лэ даа. Тиигээд та мүнөө мандаа ямар дуу бэлэглэхээр бэлэн болоод байжа байна? Би одоо «Хандамаа» гэжэ жаран хэдэн ондо гараа гэжэ һая би тэрэ наһатай хүнһөө асуухадамни, одоо манда дуулдаг дуун байгаа шүү дээ гэжэ. Тэгээ би энэ дууе яагаад нэгэ наһатай хүгшэн, манай Монголдо байһан наһатай хүгшэнтэй хөөрэлдөөд һуужа байхадам дуулаа. Тиихэдээ үгыл мартааб гэжэ яагаад ганса бадаг дуулажа үгэхэдэнь, за, энээниие заал һаа олохо юм байна би гэжэ. Өөрөө бэдэрдэгби дуунуудаа, урданай дуулаһан дуунуудаа хаа бэдэржэ, өөрынгөө хэмжээндэ тэрэ гоёор гаргажа үгэжэ шадаа һаам, ямар байха гээшэб гэжэ һанадагби. Тэгээ мүнөө би шадаа энэ дууе һүүлдэнь би шагнаа һаам, нүгөө Жансаран Дандаров гэжэ баабай энээниие дуулаһан байгаа һэн. Нэгэниинь тэрэ «Захяагаа бү хэн мартаарай» гээд тэрэ дуу хоёр дуулан, тэрэ аягүй гоёор одоо шагнахаар тиимэ гоёор, гоёор намуухан, бүдүүн. Тиимэ гоё тембртэй хүн. Гоё тембртэй, өөрынгөө манертай тиимэ дуулаһан байгаа. Тиимэ, тэрэтнай лэ тиигээл һаа лэ 50-яад оной хуушаар, 60-аад оной эхеэр лэ дуулаһан лэ дуун байха. «Хандама» гэдэг дуумнай үгэнь Бадлуевай, хүгжэмынь Дамдин Яхунаев. Хүгжэмынь бэшэһэн хүниинь болбол аргагүй мэдээжэ хүн, Буряад Уласай соёл урлагта аргагүй ехэ өөрынгөө хубитаяа оруулһан. 1965 – 86 онуудаар энэ опера болон баледэй театрай захиралшье ябаһан, энэ соёлой яаманай сайдай орлогшошье ябаһан, олон шагнал, медальда хүртэһэн нэрэтэй солотой Агын нютагһаа гарбалтай хүн байха. Тиихэдээ баһа нэгэ мэдээжэ дуунуудай нэгэниинь «Хандама» гэһэн нэрэтэй дуу. Мүнөө манда Сагаадайн Мүнхболд, монголой буряад, дуулажа үгэхэнь. Аяархан холо хандама, аржитар мэндые зураада табяан. Арбадахан үгөөрөө хандажан, аргагүй яралтай уряалнамаяа. Арынгаа харгыгаар агтынгаа амбиин татаһангүй хүрөөб тэндэн. Аляахан зулгыхан угтахадань, амарагта зүрхэмни абтаад гайхаал. Хажууһаам һалаагүй хандамаам, хайшаашьеш ошохогүйш гэжэл хэлэн. Халуухан дурандаа хазаардагдаад, хазайхын аргагүй үлөөб тэндэ. Энэ дуумнай баһа хүнэй хани жэл ямар һайхан гээшэб. Тиигээд тэрэ ехэ, ехэ хайра байна гээшэ даа тэрэ. Ошоод тэрэ зулгыхан байхадань хазаардагдажа үлдэжэ ябаха баһа тиигээд. Ехэ табисууртай, гоё һанагдадаг энэ дуун. Тиигээд би энэ урданай зонууд, мүнөөнэй зонуудта хайра сэдьхэл хоёршни үдэр һүни шэнги ялгаатай гээшэ даа. Тиигээд би тэрэ урданай зонууд яажа тэрэ аягүй гоёор зохидхон байһан юм даа. Хаана яажа зогсожо юм гэжэ һанахаар һанагдадаг энэ дууе. Иигээд дуулажа, хаяа иигээд өөрөө иигээд удхатайгаар, удаанаар мүртлөө нэгэ соносхолонтой дуулаа гэжэ һанадаг лэ даа. Тиигээд баһа бардаггүй байна, тиигээд. Энэ манай ёһотойл аба эжынэрэй дуулажа байһан дуун. Энээхэн дуу нэгэ жаа түргөөр дуулдаггүй гү? Дуулдаг. Тиихэдээ энэ зонууд баһа нүгөө шагнаһай гэжэ һанажа жаахан татадаг гээд нэгэ гоёхоноор, үгыень хамагай голынь хүндэнь ойлгуулхадань ушар байха юм бэшэ гү гэжэ би өөрөө һанажа дуулааб. Тэрэ хурданаар дуулдаг энээниие. Хүнгэхөө. Тээ, би энээниие зүгөөр намуухан өөрөө иигээд тэрэ табисуураар дуулаад хүлсөөрэг тээ. Тээ, гоёл даа, үгэниинь нээрээшье шогтойхоншье гэжэ хэлэхэдэ болохол. Тиигээд энэ, Мүнхэболд, юун, 2016 оной манай Буряадта болоһон Алтарганада энэ түб талмайтай, энэ стадион дээрэ гэжэ хэлэел даа. Тэндэ таанар, та Монгол улсаа түлөөлжэ, Үбэр Монголһоо Сэсэгмаа дуушан түлөөлжэ, манай Буряад улсаа Чингис Раднаев, энэ гурбан дуушан таанар гаража, Алтарганын нээлтын ехэ баяр дээрэ Алтаргана дуугаа дуулаһан байнат гурбуулан. Тиигээд энэ... Тиимэ, дуулаабди даа. Ехэ гоё болоо. Нээлтэ хаалта хоёрые хоюуландань дуугаа үргэһэндээ би өөрөө баяртай байдагби. Эрхүүгэй Алтаргана дуулажа байхада баһа би тэрэ нээлтэ хаалтын ажаллагаандань, хаалтан дээрэнь би баһа дуулажа байгаа һэм би. Тиигээд энэ олон юумэн дээрэ дуулааб даа. Тиигээд би мүнөө һанахада һаа, энэ ехэ нээлтэндэ оролсожо, иигэжэ дуулажа ябаха гээшэнь баһа минии одоо буряадуудаймни намайе гэжэ хүндэлжэ үргэһэнэй томо шагнал гэжэ һанадагби. Тиигээд энэ Алтаргана гээшэмнай үнэн мүнхэдөө, хододоо маанадайнгаа зүрхэн соо үлэжэ, үшөө дэбжээд, үшөө олон буряадуудаймнай олон һайхан дуунуудаа дуулажа, хабаадажа, баһа ажалаа, хүдэлмэреэ ехэ үндэртэ абажа ябаһай гэжэ үреэжэ байналби. Зай, ямар һайхан үреэл бэ. Энэмнай манай Буряад ФМ радиогоймнай эфиртэ Сагаадайн Мүнхэболд гэһэн Монгол Уласай соёлой тэргүүн ажалтан хүн ерээд хөөрэжэ байна. Зай, тандаашье баһа энэ дамжуулгынгаа түгэсхэлдэ буряад-монгол дуушан хүнэй туг гээшые дээрэ үргөөд ябанат, саашаньшье баһал иигээд лэ нарин сэбэрээр сахижа, иигэжэ танаа сонсожо, шагнажа байха дуратай зонуудаа ходо баярлуулжа, амгалан тайбан Улаан-Баатар хотодоо һуугаад, нютаг нугаяа ошожо, Улаан-Үдэ ерэхэдээ маанадта орожо байгыт даа гэжэл хэлэхэ байнаб. За, баярлалаа. Би тэнэ баһа талаантай, энэ жэл Байгал далайда ошоод, Ойхонойнгоо тэрэ һайхан, Ольхонойнгоо тэрэ һайхан байгалые үзэжэ, тэрэ олон һайхан аралуудаар һая аялжа ябаад, тэрэ таараад Ёрдой наадан гэжэ хойто буряадуудамнай одоо гоёор танца байдажа байна, дуулажа байна, һура харбажа байна, бүхэ барилдажа байна. Тэрэниие үзэжэ байгаад, мори урилдахые хүрэтэр хараад, зосоомни баһал гоёл һанагдаал даа. Годогонжо байгааб даа, тэрээгүүр энэ тэндэнь гаража гүйжэ хаража. Тиигээд нэгэ шатар наадажа байна баһа. Тиигээд би бултыень үзөөб тэндэ. Олон буряадуудтай танилсааб. Тиигээд ехэ хүндэлөө намайе баһа, орогтой гаража ябагты, ерэжэ ябагты гэнэ. Тиигээд тэндэ баһа энэ гитартаяа ябажа байһан баһа дуу юумэ үргөөб. Тиигээд яһала ябаад, тиигээд ерээд, мүнөөдэр яагаад талаантай байнаб гэхэдэ, энэ һайхан буряадайнгаа, энэ буряад дуунай иимэ гоё студи иигэжэ байдаг болоһон байна. Тиигээд эндэ хүтэлжэ байгаа, мүн энэ эфирдэ һуужа байгаа энэ бүхы хоёр зонуудта бултандань баярлалаа гэжэ хэлэе. За, юу һанаан, юу һүн хүсэлөөрөө арбан сагаан буямнай ходо дэлгэржэ, алтан ехэ дэлхэйнгээ жама ёһоор аза жаргалтай, нюур талаантай, дуугаа үшөө ехээр зэдэлжэ байя гэжэ үреэе. Болтогой. Баярлалаа. Баяртай. Баяртай. Хазаар аймагһаа хэнтэршье эльгээдэнхэй, хархан бурнуудаймнай аляниинь аба. Ханилаал хэбэртэймнай хэлзэнхэй, харин гурбанаймнай аляниинь аба. Хазаар аймаг ханхинтар шэлэгэгэлэгхэйл, хархан бурнуудайм аляниинь аба. Ханилаал хэбэртэйл хэлзэнхэйл, харин гурбанайм аляниинь аба. Тэнэг аймаг ханхинтар шэлэгэгэлэгхэйл, тэнгэхэн бурнуудайм аляниинь аба. Эвэлэл хэбэртэйл хэлзэнхэйл, эсэгэнь гурбанайм аляниинь аба. Хазаар аймаг ханхинтар шэлэгэгэлэгхэйл, хархан бурнуудайм аляниинь аба. Ханилаал хэбэртэйл хэлзэнхэйл, харин гурбанайм аляниинь аба. Аляниинь аба.